Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anak, apay a masadsadutka a mapan ageskuela? Dagiti ngamin kaadalak, Nanang, kanayondak nga uyawen. Nalalaingda kadi ngem sika? Saan met, Nanang, ngem napintas ken nataerda. Siak ket pandak kano ken dabiana. Saanmo nga italtalek ida. Agadalka ketdi tapno isaganaam ti nasayaat a masakbayam. Ti adal ket awan makaagaw kenka, anakko. Apay ngamin a naglukmegak? Sa ket nagbassitak. Kunada a kaslaak kano impatugaw a kuribot. Ay na, anakko. Saannaka a mabiag ti kinapintas. Ngem mabiagnaka ti adalmo no ammom nga aramatento ti inadalmo. Isu nga agadalka ketdin. Makapadismaya no maminsan dagiti nauyaw a kaadalak, Nanang. Saanka a paapekto iti kasta a klase ti tattao. Baybay-am ida. Saandaka la ket a dangran. Uy, adda kano surprise quiz tayo kuno ti sabali a section. Nag-review kayo kadi? Ala, saanak a nag-review. Ta napankami nag-happy-happy kadagiti kakaduak. Ha? Napankayo nag-happy-happy? Ngem dikay pay nagawis met? Saurka met. Lalakikami met amin. Alangan met a maymaysam a babai. Kasano ngarud itan? Saantayo a nakasagana iti quiz. Sigurado a naka-review ni Ami. Agsakartayo kenkuana. Imbag no mayat nga agpasakar daydiay. Kanayonnanto pay a lingdan ti papelna no test wenno quiz. Eh, di lamlamuyongentayo tapno agpasakar. Kasano koma? Ami, adda kano quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakarka man met ngarud. Saanak ngamin a nag-review. Nagrigat gayam ti senior high. Narigat no saanmo nga ipasnek, ken no saanka a dumngeg iti maestra. Kayatmo a sawen? Saanak nga agdengdengngeg? Saan met nga iti kasta. Ti kayatko a sawen, no agdengdengngegka a nalaing, uray saanka a nag-review, adda latta met maisungbatmo iti saludsod. Saan a dayta ti kayatko a mangngegan. Ti kunak, agpasakarka. Ngem no makita ti maestra nga agpaspasakarak, mairamanak a maungtan. Paidamka ketdi a. Innak man la idiay tugawkon. Amangan no umayen ti maestratayo. Gimmura. Amangan no makitanak ni maestra nga agpasakar ket kaungetnak. Apay a zero ti naalayo a tallo? Conrad, Cleofe, ken Edwin. Saankayo kadi nga agdengdengngeg? Agdengdengngegkami met, ma'am. Dimo met ngamin imbaga nga adda quiz tayo. Isu ngarud a diak imbaga nga adda quiz tayo tapno makitak dagiti estudiante a dumdumngeg ken saan. Nangngegmi dagiti insuroyo ngem nalipatanmi, ma'am. Quiet! Saanyo a tultuladen dagitoy a tallo. No agtultuloy a kastoy ti maal-alada no adda test ken quiz tayo, dida namnamaen a makagraduarda. Saanton, ma'am. Ag-review kaminton a nalaing. Basta paggraduarendakami. No la ket ag-review ken agdengngegkayo, adda namnamayo a makagraduar. Ngem no kanayon a zero ti maal-alayo, ladingitek, ngem agulitkayo. Delikado no saantayo a makagraduar. Ay, diak kayat ti agulit. Sigurado la ketdi nga agladingit ni Lolo no saanak a makagraduar. Imbagak ngamin kenkuana a nalaingak ditoy pagadalan. Masapul nga agaramidtayo iti addang tapno saantayo nga agulit. Ania ngay ti maisingasingmo nga aramidentayo? Tapno mayat ni Ami wenno ni Kuribot nga agpasakar kadatayo, di gayyementayo. Pinadasko ngarud a kinasarita ngem dina met kayat. Amangan kano no mairaman a pagungtan ni Ma'am. Kastoy laengen ti aramidentayo. Oh, ania dayta a napanunotmo? Epektibo ngata met laeng. Apay idi, armem, Conrad. Ha? No agbalin a girlfriend-mo, pasakarennaka. Ha? O di pasakarennakami met. Rimmuar aminen a kaklasem, Ami. Dika kadi mapan ag-recess? Ay, ditoyakon, ma'am. Adda balonko a linintaan a loom a saba. Ikkanka ta adu met daytoy. Naimas ti linintaan a loom a saba. Mulayo kadi? Ay, wen, ma'am. Mulami ken ni nanangko. Ania kadi met ti trabaho ni tatangmo? Diak pay nakita ni tatangko, ma'am. Masikog kano pay ni nanangko idi pinanawan ni tatang. Kayatmo a sawen, ni laeng nanangmo ti kaduam idiay balayyo? Wen, ma'am. Ngem no dadduma, umay idiay balay ti gayyem ni nanang a baket a balasang. Agbakasion idiay balay ni ninangko nga Edna. Ah, kasta gayam. Bareng dayta a ninangmo ti mangtulong kenka no agtuloyka iti kolehio. Sapay koma, ma'am. Nasingpet met kaniak. Igaedmo ti agadal a, apok. Kasanon no awanakton? Kasanonto pay ti biagmo? Manipud nakiasawa manen ni Nanang idi nabalo, imbatinak ditoyen sidongmo, Lolo. Gapu ta ammona nga adda bassit pensionko idi nagtrabahoak iti maysa a paktoria. Ngem bassit laeng met ti mapimpensionko. Kasanoak ngata no awanka, Lolo? Isu ngarud nga igaedmo ti agadal tapno adda pagsummekedamto. Damagko a saanka kano a napasnek iti panagadalmo. Asino met ti nangibaga, Lolo? Ni maestram. Nasabatko idi kalman, ket dayta ti imbagana. Kinumustaka ngamin? Rinabaknaka laeng ti maestrami, Lolo. Ay, ulitek ti imbagak kenka. Sika met laeng ti mairanud no makaadalka, saan ket a siak. O ania, umannugotka iti imbagak nga armem ni Kuribot tapno adda pagsakarantayo, Conrad? Diak kayat ngay. Inton sungbatannak, ibagada ketdin a maysa a kuribot ti kaayan-ayatko. Saanen! Saanmo met nga asawaen a. Aramatentayo laeng a pagsakaran tapno makagraduartayo met. Kayatmo kadi ti ag-repeat? Ha? Ay, saan a. Diak kayat ti agulit. Met la gayam. O di armemon ni Kuribot. Isunto ti mangaramid iti homeworks mo. O di ipasakarmonto met kadakami ken ni Cleofe. Apay no sika ti mangarem? Kasano ket sinungbatannakon ni Cleofe. Agselos daydiay. Ania? Kayatmo a sawen, dakayon ken ni Cleofe? Ania pay ngay? Isu nga armem metten ni Kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayyemtayo. Hello, Mari Edna. Nakaawagka met. Saan kadi a dandani agturpos ti inaanakko, Mare? Ay na, Mare, sumagmamano pay a bulan. Siakto ti gumatang iti bado ken sapatosna, Mare. Pudno kadi dayta, Mare? Ay na, pakaragsakak nga igatangan ti inaanakko. Kakaisuna nga isu laeng ti inaanakko. Ay na, ibagakto dayta kenkuana, Mare. Ay na, maragsakan la ketdi ti inaanakmo. Ita pay laeng, agurnongak iti igatangko. Ay na, Mare, imbag la ketdi ta addaka a mangtultulong kaniak. Diak pay la malipatan ti panangtultulongmo kaniak idi agsaksakitak pay laeng. Inan-anusannak nga inas-asikaso iti babalasangda pay. Nabayagen daydiay, Mare. Uray nabayagen, ta saanko a malipatan ti kinasayaatmo a gayyem. Unay daytan. Sige ngaruden. Ulitek ti agyaman. Bye, Mare. Ami, mabalin kadi? Dinak kagura iti ibagak kenka. Ania kadi ti ibagam kaniak? Ngamin, kadagiti kallabes, saan a nasayaat ti impakpakitak kenka. Saanak nga agimulmula iti sakit ti nakem, Conrad. Dayta ngamin ti kanayon nga ibaga ni Nanang kaniak. Isu met la gayam a nagsingpetka. Ammom, gapu iti kinasingpetmo, pumimpintaska met iti panagkitak. Dinak koma met rabaken a kasta. Ammok a saanak a napintas gapu iti sobra a kinalukmegko. Miss Dabiana, kunadanto pay kaniak. Uray dabianaka, ta napintaska latta iti imatangko. Ania a napintas? Nagalasto pay. Addan sa met itan ta namitimmo. Ah? Ania kadi daydiay? Ah, kua. Inulitko laeng ta imbagak kenka. Pumimpintaska. Patiennak koma. Kasarsaritam met itay ni Kuribot. Rinugiam kadin nga armen? Ket wen a. Kasla namati met. No la ket agbalin a kaayan-ayatmo, dinaka mabalin a paidaman no ibagam a pasakarennaka no adda quiz wenno test tayo. Agtutorkayo kadi. Awan papananna. Umamonto met laeng. Awan ngamin gagayyemna. Awan ti mayat a makigayyem kenkuana. Kasano koma nga adda mayat kenkuana ket kanayon met nga awan kuartana? Sa maysa, saan a presentable a gayyem. Nagalas met ngamin. Awan mayat a mangilibre kenkuana. Ta saan pay met a mangilibre. Isu a kanayon nga agmaymaysa. Nangruna no recess. Ket, kasanon? Inton kunam a maallilawmo ket sungbatannaka, di dakayonton a kanayon ti agkuyog? Ah, ay, saan a. Kasano nga agpayso? Ay, diak kayat nga ibagada ditoy eskuelaan a kaayan-ayatko ti kuribot. Dayta ti parikut. Ay. Natayag ken nataer. Kakuyogna, kuribot. Ay. Koma met a no napintas. Anusam, tapno adda pagsakarantayo. Malaglagipko ti imbaga ni Conrad itay idiay pagadalan. Ita laeng nga adda nangibaga a napintasak kano. Dinak ngata luklukuen. Ngem, ania koma ti panggapuanna a mangloko kaniak? Ania ngay ti maganabna? Mariribbukanak la ket ngarud. Kasla pay ketdin kayatko a makita ken makasarita. Ania ngata daytoyen? Agsaganaka iti ibagam ken ni Ami, bareng mapaayatmo. Bassit laeng a pananglamyong ken kidday. Amangan no mapan tinnagkon ti kuribot. Ania? Agbalinto a kaayan-ayatmo? Kuribot pay laeng ti awagmo? Darling wenno honey, kunam met a. Ah, honey a sasawem met. Ar-aramidek daytoy tapno adda pagsakarantayo. Loko. Ay na, piman met ni Ami. Kaasi no ma-inlove kenka. Ah, ay, agtalnaka man. Sika ti nakapanunot iti daytoy a kalokuan. Mayatka met, loko. Wen a, ta pakairanudantayo a tallo. Ita man pay, anak. Naganaygay ken nasapaka a mapan idiay pagadalanyo. Ha? Adda la aramidek a masapa idiay pagadalan, Nanang. Ita laeng a makitaka a naragsak. Adda kadi rumbeng a maammuak? Ni Nanang met. Ania koma ngay ti rumbeng a maammuam? Ita la ngamin a makitaka a kasta. Kasla karkarna ti kinaragsakmo ita. Saan met, Nanang. Saanak met a naragsak. Ipalagipko laeng, anak. Intunarem koma ti panagadalmo. Dayta laeng ti mangilung-aw kenka iti agdama a kinarigatta. Good morning, Miss Beauty. Nasapaka met ita. Ha? Nasapaak kadi? Wen, sibud ngamin a no ti oras laeng ti serrek, saka umuneg iti classroom. Adda ngamin nabatik idiay classroom-tayo. Innak kitaen, bareng awan pay nakaala. Ania kadi daydiay a nabatim? Tulonganka a mapan mangkita. Ania ngay ti ibagak? Apay a kasdiay ti imbagak? Ami, kasarsaritaka. Ania kadi daydiay a nabatim? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a sutilen da Cleofe, Edwin, ken Conrad ni Ami gapu iti kinalukmeg ken kinabassit daytoy. Gapu ta nalaing ni Ami iti pagadalan, nakapanunot dagiti tallo iti pamuspusan tapno makasakarda ken ni Ami. Insingasingda ngarud nga armen ni Conrad tapno inton mapaayat ni Conrad ni Ami ket addanto pagsakaranda't. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ami, tulonganka a mapan mangkita. Ania kadi daydiay a nalipatam? Ania ngay ti ibagak? Apay a kasdiay ti imbagak? Ami, kasarsaritaka. Ania kadi ti kunam a nabatim? Ha? Diay man binulodko a libro ti kaarrubami. Masapulna ngamin ti libro. Nabatik idiay uneg ti classroom. Sige, kaduaanka, ta inta kitaen. Kuyogennak a mapan idiay classroom? Dimo kadi kayat nga agkuyogta a mapan iti uneg ti classroom? Masdaawak la ngamin. Ta ita laeng a kayatmo ti makikuyog kaniak. Saan kadi nga imbagak kenka nga ita laeng a nakaamirisak? Nasingpetka gayam. Isu a napategka kaniak. Bay-am koma nga ipategka. Pudno kadi dayta nga ibagbagam? Pudno la unay. Promise. Pexman. Saanak kadi a maikari nga agbalin a gayyemmo? Saan a bagay a kitaen ti panagkuyog da Conrad ken Ami. Bassit ni Ami, idinto ta nagdakkel met ni Conrad. Beauty and the Beast kunam man. Ay, piman met a Conrad. Agpammarang a napudno tapno adda laeng pagsakarantayo. Tapno makagraduartayo. Saan laeng a ni Ami ken dagiti kaadalantayo ti makaturpos. Agkolehioka kadi met? Intanto, adda met ngamin kapkapoy ti utekko no maipapan iti panagadal. Uray siak ngarud. Ngem kuna ni Lolo a masapul kano nga agadalak Tapno nasayaatto kano ti masakbayak. Amy, awan met ti libro ditoy ayan ti tugawmo. Saan ngata a ditoy ti nakabatiak. Ti ammok ngamin ket ditoy. Amangan met no saan a ditoy ti nakabatiam. Siguro. Apay nga awan metten? Ditoyakto asidegmo nga agtugaw. Ha? Kayatnak a katugaw? Saan kadi a dakayo kada Cleofe ken ni Edwin ti kanayon nga agkakaabay? Kua. Agtugawda iti asidegko. Imbag no kayatda ti agtugaw iti asidegko. Masiguradok a kayatda. Imbagak ngamin a nasingpetka a kaabay. Adda kadakuada no kayatdak nga kaabay. Ngem no siak, awan parikut. Napan kadi ni Cleofe idiay pagadalan, Lolo? Apay kadi? Asinoka? Siak ni Edwin, Lolo. Kaadalak ni Cleofe. No kaadalam, apay nga immayka pay ditoy? Saan met a ditoy ti pagadalan? Dagasek koma, Lolo. Agkuyogkami a mapan idiay pagadalan. Apay a masapul nga agkuyogkayo? Agad-adalkayo, ngem dayta pay la kuyog-kuyog ti ar-aramidenyo. Tapno adda kaduana a mapan idiay pagadalan a, Lolo. Ubing pay idi ni Cleofe, ngem makawayasen a mapan iti pagadalan. Ita kadi ta dakelen sa umaymo kaduaen? Awan met ti madi iti ar-aramidek, Lolo. Ay na, laklakayanakon. Ammok ti panggepmo iti apokok. Ala, inka ketdin idiay pagadalanyo. Ania dayta dagas-dagas? Recess tayon. Saanka kadi a rummuar, Amy? Adda balonko a banana cue. Adu daytoy. No kayatyo, ikkankayo. Ni, naimas ti banana cue. Innak gumatang iti inumentayo a soft drinks. Ngem ikkannak dita banana cue. Wen, Cleofe, adu ngamin ti inluto ni Nanang. Isu nga inaduk met ti nangala. Kayatmo a sawen, adda ilak-amam a mangan iti balonmo, isu nga adu ti innalam a kunam? Tapno inton mangmanganak ket adda dumawat, adda itedko. O sige ngarud, inton maminsan, aduam ti alaem a, ta dakami met ti gumatang iti mainum. Sige, awan parikut. Ibagak ken ni Nanang ta nayonanna ti ilutona. Masapsapa ngamin a mariing iti bigat. Mabalintayon ti aghappy-happy. Saantayon a parikut ti pagsakarantayo inton madanon ti exam. Ngem ditay pay nakasarita ni Amy no kayatnanto ti agpasakar. Masiguradok a kayatna. Ta nakunananto pay nga ilak-amnatayo iti makan. O, di kaawatan a dinatayon paidaman. Saannatayo met siguro a paidaman, ngem maamak laeng iti maestra. Saan kadi nga iparit ti maestra ti agsakar ken agpasakar? Dayta ti pudno. Mairaman a madusa ti agpasakar. Di ay-aywen ken lamyo ngem ni Kuribot. Ania ngarud ti aramidentayo tapno masakartayo amin dagiti sungbatna iti papelna? Mangalatayo iti carbon paper ken papel. Ikabilnanto iti addag ti test paper-na. Inton malpas a makasungbat, ipasana iti nalimed ti papel. Tapno sakarentayo met, kasta kadi? Wen a, sakarentayonto metten ti sungbat babaen iti na-trace ti carbon paper. Nang, no masapa kano bigat a mariing, nayona man ti ilutom a banana cue. Apay, adda kadi kaduam a mangan? Adda tallo a gagayyemko, Nanang. Mangalaak kano iti banana cue. Mangalada kano met iti soft drinks. Ay, pasensiakan no awan maitedko a kuartam, a. Ammom met nga awan sabali a pagsapulak. Maawatak met ti kasasaadta, Nanang. Isu nga no adda kuarta, ti laeng importante ti gatangek. Agyamanak ta mannakaawatta. Ti dadduma dita nga estudiante, agpasugnodda no awan maited kadakuada a kuarta. Saanko nga aramiden dayta, Nanang. Ammok met ti situasionta. Dayta ti pagyamyamanak iti Dios, ta mannakaawatka nga anakko. Uray siak met, Nanang. Nasingpetka met kaniak. Riknak a kumapkapsutakon, apo. Mapagadalka pay koma iti kolehio sakbay nga aginanaak. Napaut pay ti biagmo, Lolo. Saanka koma nga agsao iti kasta. Diak kayat ti mapan ken ni Nanang, ta saannak kayat ti asawana. Isu ngarud nga ikagumaam ti agadal, kabayatan nga addaak pay, apo. Makaadalak ngata, Lolo? No ipasnekmo a, no igaedmo, awan papananna no di makaadalka. Wen, Lolo, ikagumaak ti agadal. Dayta laeng ti maipatawidko kenka, apo. No dika agadal, awanto ti pangnamnamaam. Apay kadi a saan a nagadal ni Nanang, Lolo? Pagad-adalek idi, ngem sabali met ti inar-aramidna. Nagsikog ket sika ti anakna. Saankonto a tuladen, Lolo. Nasayaat met no saanka a tumulad kenkuana nga agsikog a di pay nakaturpos iti panagadalna. Istrikto met gayam ni Lolom, ania? Apay a nakunam nga istrikto? Dagasenka koma itay, ngem imbagana a madi kano ti kuyog-kuyog. Saan kano met a pagadalan idiay balayyo, ta apay a napanak idiay? Nagsaritakami ngamin, ket imbagana a masapul a makaturposak. Imbag kenka, a, ta pensionado ni Lolom, adda pagadalmo. Bassit laeng ti pension ni Lolo. Sika, napigsa pay met dagiti dadakkelmo. Di mabalindaka pay nga isakad. Ngem ti saludsod, kabaelak ngata ti agadal? Narigat kano ti kolehio. Dayta met ita ti parikutko. Saanak met ngamin a nalaing. Imbag ni Ami a ta nalaing. Ngem, awan met la siguro ti pagadal daydiay. Awan la ketdi a. Awanto pay kuartana a mapan agadal. Agkolehionto la ketdin. Adu met ti bilbilangem a kuarta, Nanang. Nangalaam kadi? Isu a kanayonka nga ilutuan iti balonmo a mapan agadal. Imbes a kuarta nga itedko kenka, urnongek ta pagadalmonto. Ikagumaanta a makaadalak, Nanang. Dayta met ti arapaapko para kenka. Narigat ti awan adalna. Dika makasapul a dagus iti natalged a trabaho no awan adalmo. Uray koma no nalawa met ti bangkagta, Nanang. Saan met a nagbassit met. Dayta ti kakaisuna nga ipatawidkonto kenka. Isu a maymayat no makaadalka. Adda ngata umdas nga aramatenta, Nanang? Dakkel ti maitulongna no nangato koma dagiti gradom. Ikagumaak a nangato ti gradok tapno mabalinko ti ag-apply a kas scholar. Umadanin ti exam. Masapul nga agripasokayo a naimbag. Diak kayat nga addanto manen nababa ti maalana wenno ma-zero. Ikarik nga agripasoak, ma'am. Nangatonto ti maalak iti exam. Kastaak met, ma'am. Nasayaat no ngumato ti gradoyo amin. Adda ngamin bagsak ti gradona iti napalabas a grading. No agtultuloy a kasta, saan a makagraduar ti mabagsak iti exam. Nalawag kadi ti imbagak? Ma'am. Ulitek, igaedyo ti agripaso no kayatyo ti saan nga agulit. Adtoy ti ginatangko a carbon paper. Isu ti itedtayo ken ni Kuribot. Ikabilna iti pandat ti test paper-na. Wen a, kalpasanna, itedna iti nalimed kaniak. Sakarentayo met. Uray awan ti agripaso, no adda met pagsakarantayo. Nautotayon daydiay a kuribot. Pagarupna, napudnotayo a gayyem. Diay met la gayam pakairanudantayo kenkuana ti napateg. Ania, napasungbatmo kadin ni Kuribot? Saanko pay a napasungbat. Ngem madlaw met nga asidegen ti riknana kaniak. Mabalinko latta a lukuen. Lalaingem ti mangloko a, tapno adda pakairanudan. Ket wen met, nakasagana payen ti carbon paper nga aramatenna a pagsakarantayo. Hello, Ninang. Nakaawagka met? Kayatka laeng a kumustaen, Basang. Nangato kadi met laeng dagiti gradom? Nangato met ti gradok daytoy napalabas, Ninang. Ngem inton bigat pay laeng ti eksamenmi. Lalaingem, Basang. Maayatankami ken ni nanangmo no nangato dagiti gradom. Ipaspasnekko met ti agripaso, Ninang. Nasayaat ngarud no kasta. Dayta laeng ti dinamagko. Ala, kasta pay ngarud. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabilmo man dagitoy carbon paper ken papel dita andag ti padmo. Apay dagitoy a carbon paper ken papel? Inton agtesttayo, kargaam iti pad ken carbon paper iti andag ti testmo. Tapno makopia iti papel ti answers-ko? Wen, dayta laeng ti aramidem. No naanseramon ti dadduma, ikkatem ket ipasam kaniak. Saan a bale, ta saan met a maymaysa ti carbon paper ken papel. Maamakak, Conrad. Amangan no adda makakita. Saanka nga agdanag. Ta idiaytayo met likud nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano ngata no makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper-ko? No adun ti naanseramon, ipasam ditoy ayanko ti papel. Ania ti pagin-inarasaasanyo dita likud, Conrad? Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskospil, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta nagpammarang a nasayaat ni Conrad ken ni Ami, namati met ti balasang. Nangisagana dagiti tallo iti carbon paper ken papel nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper-na tapno adda pagsakaran dagiti tallo. Idi madanon ti eksamen, maam-amak ni Ami iti impaaramid da Conrad kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskospil, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano ngata no makita ni Ma'am ti carbon paper iti addag ti test paper-ko? No adun ti naanseramon, ipasam ditoy ayanko ti papel. Ania ti pagin-inarasaasanyo dita likud, Conrad? Kua, ma'am. Diay, kua, adda nakitak nga agtaytayab nga insekto iti likudan ni Ami. Sige, adda biit papanak. Mabiitak laeng a. Behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpetkami, ma'am. Siak ti agbantay no adda agngalawngaw. Ania, Awan kadi pay, Ami? Inyawatko ken ni Conrad. Alwadanyo, ta amangan no adda makakita. Nalpaskayo kadin? Sige, ipasayon ti papelyo. Mabiit laeng, ma'am. Saanko pay a nalpas. Uray siak, ma'am. Diak pay nalpas. Mabiit laeng, ma'am. Malmalpasakon. Please, ma'am. Okay. 5 minutes ti itedko a pawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasayon ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpaska kadin? Wen, ma'am. Nalpasakon. Okay, pass your paper. Iyegmo ditoy lamisaanko. Sinakaryo kadi amin a nakasurat iti papel nga inyawatko kenka itay? Saan. Ta idi innala ni ma'am ti papelmo, nagdanagkami. Ta amangan no makitana nga agpapadatayo iti answer. Itayak pay nga agdandanag. Amangan no madlaw ni ma'am ti papeltayo. Dayta ti napanunotmi. Isu a saanmi a sinakar amin ti answermo. Madandanaganak iti inaramidtayo. Saan a rumbeng ti inaramidtayo. Apay a saan a rumbeng? Dimo kadi kayat nga aggraduarkami met? Kayatko met a, ngem iti legal a wagas. Uray ania a wagas ditan, basta makagraduarkami, mayaten. Saan ngata a maduktalan ni ma'am ti inaramidtayo? Nagbassit a banag. Apay a madanaganka la unay? Kastoy ngata ti rikna ti saan a naruam nga agaramid iti maikaniwas. Kayatmo a sawen, maikaniwas ti inaramidmi? Madlawko nga adda pakariribukam. Ania kadi dayta, anakko? Idi nakigayyem dagiti sigud a mangsutsutil kaniak, diak kayat ti napasamak, nanang. Apay, ania ti napasamak? Madi ti inaramidda tapno makasakarda iti answers-ko. Kaawatan a nakigayyemda kenka tapno makasakarda laeng. Kasta ngarud ti atapko, nanang. Masapul nga agridamka, anakko. Dagita ti klase ti gayyem a no saanmo ida a mapagusto, kabaelandaka a pagaramidan iti dakes. Wen ngarud, nanang. No saanakon a makikadua kadakuada, sigurado nga adda dakes nga aramidenda kaniak. Saanka pay ngarud nga agpadlaw a nadlawmo ti madi nga aramidda. Kunak la ketdin no adda gayyemko, inallilawdak, nanang. Anak, saankan nga agpaallilaw kadakuada. Wen, nanang. Kunak no napudno ni Conrad. Saankan nga agsennaay, anakko. Talaga a kasta. Adda pannakapaay, ngem addanto met balligi. Cheers, kakadua! Nangato ti naalatayo iti test gapu iti siribtayo. Ayos! Makuna pay met ngarud a nalaing ni Ami. Ngem, kunang no maminsan. Adda met pangatiwantayo kenkuana, eh. Masiguradok nga aggraduartayo babaen kenkuana. Basta adda carbon paper ken papel, adda pagkopiaan iti answer. Uray kanayontayo nga aghappy-happy. No problem. Nalaingtayo a talaga a nakapanunot iti pamuspusan tapno saantayo a maparigat nga ag-review. Tay kunada ngaruden a pagbiagan amin a kinasikap. Mare, imbag ta nakapasiarka. Kuna ngamin ti labandera iti pagpapaayak a hotel a pumanaw kano inton dandani ti bakasion. Alaen ti anakna idiay probinsiada. Ah, kayatmo a sawen, saanen nga aglabandera idiay? Wen, Mare. Imbagak iti manager a sika ti isukatko. Siak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wen, Mare. Saan a narigat ta washing machine met ti aramatem. Ay na, pagyananmi ngay nga agina idiay siudad? Agiinnanustayo idiay kuarto nga ayanko, a. Mayat met no idiayka nga agtrabaho. Ta hustonto no agkolehio ni Ami. Kabaelak ngata, Mare? Ay na, Mare, nalaka laeng. Dagiti abbong ti kama ken supot ti pungan ti malabaan ken maplantsa. Agsaganakayo, ta inton umay a Biernes, adda summative test-tayo. Kanayonkami met a nakasagana, ma'am. Nalalaingkami ngamin. No malpas ti summative test, agsaganakayo para iti final exams inton umay a bulan. Awan parikut, ma'am. Nakasaganakami. Ibagbagak kadakayon a nasapa tapno awan rason nga adda mabagsak. Ti saan a makapasa iti summative test ken finals, saan a makamartsa inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaingkami aminen. Nagagetkami ngamin nga agripaso iti leksionmi. Oh, Ami, apay a dika matagtagari? Adda kadi parikut? Ha? Ay, awan parikut, ma'am. Nasakit laeng ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas idiay klinik ti pagadalan. Apay a diak makita nga agripasoka kadagiti leksionmo, apo? Papadam kadi, ta kanayonka met a rumrummuar. Idiayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, Lolo. Imbag idiay, ta agtitinnulongkami nga ag-review. Adda nakaibaga kaniak nga adda kanon kaayan-ayatmo. Agpayso kadi? Ala, saan a pudno dayta, Lolo. Awan kaayan-ayatko. Gayyem a ti adda. No mabalin, saanka pay koma a makiayan-ayat. Ubingka pay. Saanka a maibusan iti lalaki. Ay, unay ket ta maibusanen, Lolo. Kasta man idi ti imbagak ken ni nanangmo. Ngem dinak intaltalek. Isu a daydiay, naganak a balasang. O sige, Lolo. Adda pay aramidenmi iti balay ti kaklasek. Ay, sursorka la a sursor. Inton kuan, saanka a nakagraduar. Sadino ngay ti pagpasiarantayo ita? No intayo agpasiar, ni Cleofe ti partnerko. O di awisem met ni Ami tapno adda kapartnermo. Awisem nga agpayso tapno adda met partnermo. Agmaymaysaka ketdin. Ay, pakpakawan no ni pay met Ami. Saan a presentable a kadua nga agpasiar. Pangrafrod laeng ni Ami. Saan a napintas. Saan pay a makita no iti kasipngetan. Isu ketdin ti kadetko. Never mind. Uy, nalipatanyon sa metten. Makagraduartayo gapu kenkuana. Siguro, madama ti ripasona ita. Idinto ta datayo ket happy-go-lucky-tayo laeng. Kasta ti kunada a masirib. Ammona ti agbiag. Ala, intay ketdi agpasiar. Bay-antayo ni Ami nga ag-review para kadatayo. Igatangantayo laeng iti carbon paper ken papel. Nangaton ti maalatayo iti summative test-tayo. Ninang, adda kadi pay bakante iti ibagbagam a para laba ken para plantsa idiay hotel a pagpapaayam? Inton agbakasionkayo, balasangko. Apag-isunto inton makagraduarka. Bareng no agtuloyak met laeng iti kolehio, Ninang. Basta lalaingem. Ti kinagaget nga agadal, matun-oyna ti arapaapna iti biag. Sapay koma ta agballigiak, Ninang. Didakto siguro ikuskuspil dagiti kaadalak no agbalinakto a professional. Apay nga ikuskuspildaka a kunam? Gapu iti kinalukmeg ken kinabassitko. No maipapan iti kinalukmegmo, maikkat dayta babaen iti diet ken exercise. Kanayonka nga ag-exercise Tapno maikkat ti taba dita bakim. Padasek man nga agpayso ti kanayon nga agersisio. Agjoggingak iti binigat. Wen, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi, Basang. Ken piliem dagiti ipaunegmo. Summative test tayo nabigaten. Naka-review siguro ni Ami. Uray datayo, naka-review tayo met. Nangato la ketdi manen ti maala tayo iti test tayo. Wen a, inggaed tayo ngamin ti nag-review. Kaano pay nga inggaedmo ti nag-review, Abets? Dika natagari. Amangan no adda makangngeg. Imbes a ti ammoda, ket nag-review tayo. Awanen a, mabukeng tayo. Mayat a biag ti kastoy. Uray saan tayo nga ag-review, nangato latta ti maala tayo. Hello. Sika kadi daytoy, Ami? Wen, ma'am. Saanak a makaumay ita ta madmadi ngamin ti bagik. Maudiakon nga ag-test. Ah, sige, iha. Ikkankanto iti panawenmo nga ag-test. Sada bale, ta ammok met a nangato ti maalam iti exam. Agyamanak iti konsiderasionyo, ma'am. Awan aniamanna. Ngem ibagak ita kenkan, maysaka kadagiti pagpilian a maikkan iti pammadayaw inton graduation. Agyamanak unay, ma'am. Ti magun-odmo ket babaen iti gaget ken anusmo. Saanmi a basta maited a mannursuro dayta, Ami. Apay ngay, dandanin ti test, ngem awan pay ni Ami. Ay, kasano tayon? Sa pay nakasaganan ti carbon paper ken papel tayo. Apay no awagam, Conrad? Ibagam a mangrugin ti summative test. Awagam a dagus. Kabayatan a saan pay a simrek ni ma'am. Mannal met daydiay a kuribot. Apay a naladaw ket ammona nga adda summative test tayo? Sige, awagak ni Ami. Ay, awan daydiay a girlfriend mo. Umunegen ni ma'am, oh. Awan pay laeng. Ay, saanko a girlfriend daydiay a kuribot. Hello, Ami. Apay nga immawagka, Conrad? Dandani mangrugin ti test. Apay nga awanka pay? Nagpangadaak ken ni ma'am. Madmadi ngamin ti bagik. Kayatmo a sawen, aglanganka ita? Wen, Conrad. Diak ngamin kabaelan. Malambingak unay a rummuar. Ha? Kasano ngaruden ngay? Ania ti kasano a kunam? Kasano a makatestka? Maudiakto kano, kuna ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Ania? Oh, apay a kasta ti rupam? Masakit kano ni Ami. Saan a makaumay. Nagpakada pay kano ken ni ma'am. Ania? Naspak ngaruden. Kasano tayo ngaruden? Nangnamnama tayo a nangato ti maala tayo. Awan met ti namnamaen tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo met a nag-review? Sa pay kuna ni ma'am a ti nababa ti maalana iti summative test ken finals, saan a makagraduar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami iti impaaramid da Conrad kenkuana. Dina ngamin mairusok ti mangloko. Nadlaw ngarud ti inana daytoy, isu nga imbalakadna nga agridam daytoy, ken saan a paaramat iti madi nga aramid. Kabayatanna, nagtultuloy ti kinaballog dagiti tallo. Idi nadanon ti eksamenda, saan a nakapan ni Amy, ket madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasanotayo ngaruden? Nangnamnamatayo a nangato ti maalatayo. Awan met ti namnamaantayo a pagsakarantayo. Delikadotayo a kastoy. Saantayo met a nag-review. Sapay kuna ni Mama a ti nababa ti maalana iti exam, saan a makagraduar. Ha? Adda ita ni Mama. Iggamnan dagiti nagadu a test papers. Sigurado la ketdi a nababa ti maalatayo. Apay ngamin a nagsakit ni Kuribot? Ay, awanen. Naglanganen ti pag-asatayo. Naglanganka adin a oras, anak. Sapay examyo a kunam. Inawagak met ketdi ni Ma'am, Nanang. Imbagak a madmadi ti bagik. Nasayaat ngarud no inawagam tapno ammona a masakitka. Adda met ketdi pagsayaatan ti panagsakitko, Nanang. Ne, apay a kunam nga adda pagsayaatan ti panagsakitmo? Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagda manen ti papel ken carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga a madi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin a sadut dagiti kakasta a klase ti estudiante. Wen ngarud, Nanang, mangnamnamada latta iti sabali. Dida ket ag-review. Ala ngarud, anakko. Agpaimbagka. Maturogkan tapno daraska agimbag. Kayatkayo a makasarita idiay opisina. Dakayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Ma'am. Apay kadi, ma'am? Idiay opisina ti pangibagaak. Napateg ti pagsasaritaantayo. Inton recess kadi, ma'am? Inton malpas ti klase inton aldaw. Mangaldawkayo pay nga umuna, sakbay nga umaykayo idiay opisina. Wen, ma'am. O, sige. Sus, ania ngata ti ibaga ni ma'am? Ammo payen, saan ngata a gapu iti resulta ti testtayo? Delikado no kasta. Amangan no ditayo met makapasa. Kayatko a makasarita dagiti dadakkelyo. Zero kayo ngamin iti testyo. Kasanokayo koma a makagraduar? Pagraduarendakami met a, ma'am. Adda pay met ti maudi a test diay finals. No la ket nangato amin ti maalayo iti finals, bareng makaabot ti gradoyo. Ngem no nababa, ladingitek. Kanayonko met nga imbaga nga agrepasokayo a nalaing. Ikagumaanmi iti daytoy finals, ma'am. Pudno dayta, ma'am. Ikagumaanmi ti agrepaso a naimbag. Last chance-yo daytoy. No nababa pay laeng ti maalayo, awan mabalinko. Talaga ngamin a nababa ti gradoyo. Pangaasim, ma'am. Saanmi a kayat ti agulit. Uray saanyo a kayat ti agulit no saankayo met nga agreprepaso. Kasano koma a ngumato ti gradoyo? Ay, basol ni Kuribot daytoy. Apay ngamin a naglangan? Nangato koma ti naalatayo. Bareng daytoy sumaruno nga exam, ket nangaton ti maalatayo no addanton ni Kuribot, Amy. Sabagay, isu laeng ti namnamatayo. Sayang ti kinalaing ti loka, ta saan met laeng nga agtuloy iti kolehio. Wen a, ania koma ngay ti pangalaan ti inana iti pagtuloyna? Sigurado nga agmulanto laeng iti kamote ken saba idiay bangkagda. Ania pay ngay ti namnamaenyo a mapasamak? Imbag no aglako iti banana cue ta sigurado. Agmula a, idinto ta datayo, mapantayo agadal idiay siudad. Kasano no saantayo a makagraduar? Basta, agsakartayo ken ni Ami. Makapasatayo. Ninamnamaak a makaturposka, ta dayta ti sangkaibagam. Alanganen met gayam. Ikagumaak daytoy finals, Lolo. Makagraduarakto. Kuna ti maestrayo nga alanganen, ta nagbababa ti gradoyo. Saanton, Lolo. No makaturposak, innakto met agadal idiay siudad. No la ket a makaturposka. Ngem no saan, saanen, ta sayang laeng ti kuarta. Amangan no dimo met laeng ipasnek ti agadal. Ipasnekko, Lolo. Ikarik, uray kitaemto. Aramid ti pakakitaan, saan ket a kari-kari nga itayab met ti kali. Itaak laeng met nga agkari, Lolo. Ngem kanayonmo nga ibaga a nalaingka idiay pagadalan, ngem saan met gayam, ta nagbababa met ti maalam no ageksamkayo. Agtuloyka kadi iti kolehio? Kuna dagiti dadakkelko, a no saannak kano a makagraduar ita, saanak kanon nga agtuloy. Uray ni Lolo, kasta met ti imbagana. No didata pagtuloyen, agtarayta laengen. Agtaray? Papananta ngay? Kumpormi ditan. Adda bassit a balay idiay asideg ti talonmi. Idiayta pay laeng a mapan. Inton agbaybayag, uray agawidtanto met laeng. Sige ngarud, no didata pagadalen, kapilitan a daytanto ti aramidenta. Ngem maymayat koma no makapanta met idiay siudad. Kunada met a sayang kano ti kuarta, no saanko nga ipasnek ti agadal. Kasta met ti kuna ni Lolo. Mabalinmo kadin ti mapan idiay pagadalan, Basang? Wen, Ninang, kabaelakon. Agsubliak manen idiay siudad. Inton agbakasionkayo, umayakto manen ta umaykay sukonen. Umaykami met idiay siudad, Ninang? Wen, Basang. Mabalinmo met ti agtrabaho, kabayatan nga awanto pay klasem. Kayatko met ti agtrabaho, kabayatan nga awan klase, Ninang. Adu ti part-time a trabaho idiay, Basang. Mabalin met a kasaritak ti bossko idiay hotel tapno agtrabahoka idiay a kas part-time. Agannadka ngarud iti panagbiahem, Ninang. Agyamanak, balasangko. O, sige, agpatuloyak ngaruden. Innak metten, Ninang. Amangan no agsummative testak met. Idiaykan office-ko nga agtest, Ami. Adda teacher idiay a kaduam. Vacant period-da. Wen, ma'am. Ay, kumusta da Cleofe, Edwin ken Conrad, ma'am? Nangato kadi met ti naalada? Agpapadada a na-zero. Amangan no saanda a makagraduar. Kasta kadi, ma'am? Kaasida met ngarud no saanda a makagraduar. Awan pabasolenda, ta kanayonko met ida a palagipan. Ken adda nakaibaga kaniak a kanayonda kano ngamin nga agballog. Isu met la gayam nga awan orasda nga agripaso, ma'am. No kasla koma amin kenka nga estudiante, awan parikut ti mannursuro. Igagaedko ti agadal, ta kayatko ngamin a makalung-awkami iti rigat ken ni nanangko, ma'am. Kasta ti nasayaat nga anak. Ammona nga isaganaan ti nasayaat a masakbayanna. Apay a nakamisuotka a mangkitkita ken ni Kuribot? No saan koma a naglangan dayta a kuribot, adda koma namnamami ken ni Cleofe a mapan agadal idiay siudad. Saanmo pay nga ipadlaw ti suronmo kenkuana tapno pasakarandatayo inton finals. Kunada met nga alanganen a makaturpostayo. Imbag koma no masakartayo amin nga answerna. Adda damag nga amangan no yalisda ni Kuribot iti sabali a section. Ta apay nga yalisda? Diak maawatan. Adda kano nangkiddaw nga yalisda iti sabali a section. Saan ngata nga isu ti nagkiddaw? Awan ti imbagada a kasta. Hello, Mare. Inaramidmo kadi ti imbagak? Wen, Mare. Napanko kinasao ti maestra ni Ami. Kiniddawko a yalisna iti sabali a section no umadanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam kadi ti makagapu? Saanko nga imbaga ti inaramid ti tallo a kaadalanna. Basta nagpakaasiak a yakarna no dandanin ti finals da. Ay, dagita mangnamnama laeng kenkuana. Dida namnamaen a saanda a kadua inton final test da. Wen a, ta idiay sabali a section ti pageksaminanna. Kaadalanda iti sabali a section, kunak man laengen. Nasayaat met tapno dida maaramat iti kalokuan ti inaanakko. No kayatda ti makapasa, agrigatda met a. Saan ket a sabali ti agrigat para kadakuada. Wen a, imbag la ketdin ta nasingpet ti maestrana. Mannakaawat. Agyamantayo iti Apo no kasta. Ala, daydiay laeng ti kayatko a maammuan. Kasta pay ngarud. Bye! Awanen ti parikutmo, anak. Nakasaok ti maestram. Kiniddawmo nga iyalisdak iti sabali a section, Nanang? Wen. Ngem kuna ti maestram nga inton madanon ti finals, kayatna ngamin nga agyanka latta iti seksionna. Agyamanak, Nanang. Didak maaramat dagiti sadut nga agadal. Mangnamnamada latta iti masakarda. Imbag a, ta insingasing ni ninangmo ti aramidek. Dina kayat ti inaramidda kaniak. Isu nga imbagana ti kasdiay, Nanang. Agyamanta ken ni ninangmo nga Edna. Isu ti makatultulong kadata. Wen ngarud, Nanang. Uray awan ni tatangko, ta kasla duakayo met nga inak. Wen a, babbalasangkami pay laeng idi, aggayyemkamin. Saan kadi nga agpadakayo nga ulila, Nanang? Pudno dayta, anakko. Isu a saan laeng a gayyem ti pangibilbilanganmi iti tunggal maysa. Kasla agkabsatkami. Ladingitek, ngem saankayo a makagraduar. Ha? Apay ngay, ma'am? Pagraduarendakami met a. Saan kadi nga imbagak kadakayo a last chance ti intedko kadakayo? Nagbaba latta ti naalayo iti test. Ma'am, pangaasiyo, ikkannakami koma iti konsiderasion. Wen koma, ma'am. Maasikayo met kadakami, a. Kasano a makagraduarkayo? Saanyo met nga iggaed ti nagadal? Inyaleng-alengyo ti panagadalyo. Sigurado a dinak pagadalanen ni Lolo. No kayatmo ti makaadal, agulitka. No makagraduarka, isunto ti panangituloymo iti kolehio. Ha? Agulit? Ay, diak la ketdi kayat ti agulit, ma'am. Isu met la gayam a saanka a makagraduar, ta ballogka met gayam. Lolo, diak kayat ti agulit. Pinaaynak. Kunak la ketdi no pudno ti ibagbagam a nalaingka, ulbodka met. Narigat la ngamin ti impatestda, Lolo. Narigat a, ta dimo ngarud inggaed ti nagadal. Ania pay ti biagmo no awanak? Apay koma nga awanka ngay, Lolo? Saan nga agnanayon ti biag ti tao. Kas makitam met, lakayakon. Adayo pay ti ibagbagam, Lolo. O, sige, ta adda pay papanak. Nay, papanam manen. Kablaawanka, anakko. Sika gayam ti kalaingan. Kablaawanka, balasangko. Mabalintayonton ti mapan idiay siudad. Nakagraduarka metten. Agyamanak kadakayo a dua a nanangko. Isagutko kadakayo ti diplomak. No la ket igaedmo ti panagadalmo, sabali manen a diploma ti magun-odmo. Ikarik dayta, Nanang. Adda pay nangatngato a diploma a magun-odko. Agtarayta ketdin. Mapantan idiay kalapawmi iti asideg ti talon. Awan tao ita idiay. Ha? Ania ngata? Saantanto met laeng nga agadal. Dita met nakagraduar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglangan ni Ami iti pagadalan gapu ta nagsakit daytoy. Awan ngarud nagsakaran dagiti tallo, ket nabagsakda manen. Tapno mailiklik ni Ami kadagiti tallo, kinasarita ti inana ti maestrana tapno maiyalis daytoy iti sabali a seksion. Pinatganda met ngarud ti kiddaw ti inana. Idi madanon ti finals, nabagsak manen dagiti tallo, ket saanda a nakagraduar. Idinto ta ni Ami ket nakagun-od iti umuna a pammadayaw. Kalpasan ti graduation, planodan ti agpasiudad. Kabayatanna, inawis ni Edwin ni Cleofe tapno agtarayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agtarayta ketdin. Mapantan idiay kalapawmi iti asideg ti talon. Awan tao ita idiay. Ha? Ania ngata? Saantanto met laengen nga agadal, ta dita met nakagraduar. Sabagay, agasawatanto met laeng. Di agtarayta itan. Sigurado a saan a kayat dagiti dadakkelko ti umay makisarita ken ni Lolom. Ibagada nga ubbingta pay. Ken sigurado a saan met a kayat ni Lolo a makiasawaak. Isu nga agtaraytan. Awan maaramidanda no nalpastan a nagtaray. O ania, naragsakka kadi? Biagenka babaen iti napudno a panagayatko kenka. Naragsakak unay, Edwin. Sapay koma ta dinakto pagladingiten iti dennam. Apay koma a pagladingitenka? Ay-ayatenka unay. Isu a saanka a pulos a pagsangiten. Sapay koma ta agnanayonta a naragsak. Ikarik met kenka. Aramidek ti amin tapno naragsakta a kanayon. Kastaak met, Edwin. Datan ti kararagsakan ita a panawen. Isu nga umayka man ketdi ditoy. Naglammin ti panawen. Arakupenka tapno saanka a malammin. Ay na, nagmayaten ti adda human blanket na. Wen a. Saanka a pulos a malammin no addaak a mangarakop kenka. Nagmayat iti asideg ti talon, ta duata laeng. Awan mangsinga kadata. Isu a ditoy ti pinilik, tapno kukuata amin a gundaway. Awan disturbo. Naimbag ta nasabatka, Barok. Saan kadi a sika ti sigud a kaadalan ni Cleofe? Wen, Lolo, apay kadi? Ay, sumagmamano ngaminen nga aldaw a saan a nagaw-awid. Ammom kadi ti ayanna, Barok? Dayta met laeng ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kaniak, Lolo. Asino dayta nga Edwin? Kaayan-ayat ni Cleofe. Ania ti trabahona? Awan, Lolo. Kaduami ken ni Cleofe a saan a nakagraduar. Ania? Ay, no simmurot ti apok kenkuana, ania ngay ti pagbiagda? Dayta ita ti parikut, Lolo. Ay, awanen diay apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawagka met. Hello. Ayanmo? Kaduam kadi ni Cleofe? Birbiroken ngamin ni lolona. Saan kadi a makaunget ni lolona? Makaunget a. Pangalaam kano iti ipakanmo kenkuana? Kua, kinapudnona, awan bagasmin ditoy kalapaw nga ayanmi. Lokokayo. Nagtaraykayo gayam. Ket kasano itan? Kunam nga awan bagasyo. Ania ngay ti kananyo? Umayka man ketdi ditoy, pare. Mangitugotka iti bagas. Ha? Pangalaak ngay iti bagas? Awan met kuartak. Alangan a takawek ti bagasmi, ta itedko kadakayo. Kaasi ni nanangko a nanggatang iti bagasmi. Kasano ngata itan? No mapanak idiay balaymi, amangan no danugennak ni tatangko. Mabisinakon. Awan met ilutota a makan. Inka agkita iti saluyot, ken dadduma pay a mabalinta nga idengdeng. Adu ti maala a madengdeng dita talon. Ngem awan met bagas. Alunosenta kadi ti dinengdeng nga awan innapoy? Wen a. Imbagto la no makairemedioak iti bagasta. Innak padasen ti mangala idiay balaymi. Inka ngaruden mangala, ta talaga a mabisinakon. Dita pay makaraman met iti naimas a masida. Panay inlambong latta. Ta awan pay buggoong wenno mantika a panggisa. Saanka nga agreklamo. Uray siak ket aburidoak met. Dayta itan ti ibagam? Idinto ta kunam idi a dinak pagsangiten ken pagladingiten? Imbagak aya ngamin nga agsangitka? Imbag idiay balaymi ken ni Lolo, ta saan a kastoy. Apay no mapanka laengen idiay balay ni Lolom? Kagapgapum sa met iti gym, balasangko. Wen, Ninang, napanak nag-gym tapno agtalinaed a mayat ti postura ti bagik. Saanen a kasla idi a nalukmegka. Sexy-ka itan. Gapu ta kanayonka a mapan ag-exercise idiay gym. Ken saanen a kasla idi high school-ak a nagbassitak. Adda met bassit dimmakkelak manipud kanayon ti ehersisiok. Ket, kumusta metten ti panagadalmo? Mayat met, Ninang. Ala, igaedmo ti agadal. Iti kasta, agbalinkanto a doktora. Tulonganka nga agplancha kadagiti linen ken supot ti pungan, Nanang. Bassiten ti saanko a nalpas. Saan kadi a mapanka ita idiay eskuelaan? Inton malem pay ti klasek, Nanang. Ala, inka ngaruden aginana. Hustonto no mapanka manen inton malem idiay pagadalan. Nasapa pay met, Nanang. Agplanchaak pay. Saanak a nabannog tapno aginanaak. Sika ti rumbeng nga aginana. Saanak a nabannog, anak. Nalag-an laeng met ti trabahok. Tulonganka tapno aggiddanta nga aginana, Nanang. Ay, anakko, saan a bagay iti maysanto a doktora ti agplancha. Ni Nanang met, saanak pay met a doktora. Awan papananna no di kastanto, anakko. Basta igaedmo ti agadal. Wen, Nanang. Umulikanto manen iti entablado a mangawat iti awardko. Nabigotkayo kadin, isu a nalagipyon ti agawid, ha? Pakawanennakami koma, Lolo. Kunam idi a saanmo a tuladen ti aramid ti inam. Saan met ta tinuladmo met. Kastoy sa ngamin ti gasatko, Lolo. Ubingka pay laeng, ngem madlawen a dakkel ta tianmo. Saan a kasta ti nagbanagam no ammom ti dimngeg iti pammagbaga. Ladingitek, Lolo. Kunak ngamin no naragsak ti adda asawana. Naragsak a no insaganaanyo pay. Ngem no aggaganatkayo nga awan met ti isuaminyo, kasano ngay nga agragsakkayo? Agbabawiak. Ngem nalpasen, Lolo. Ania ngay ngarud? Awanen ti mabalintayo. Nagmayaten no maysanton a doktora ni Ami, Mare? Wen a, Mare. Bareng maragpatnanto ti ambisionna. Kumusta ngata met dagiti kaadalanna a nangikuskuspil kenkuana idiay lugartayo? Masiguradok, addada met ditoy siudad nga agad-adal. No intuloyda ti nagadal. Sapay koma a, ta intuloyda ti agadal. Simmangsangpetka pay laeng no nabartekka met laeng. Nagyanka koman idiay nagbartekam. Ammom kadi no apay a nagbartekak, ha? Parikutko ta ngiwatmo. Naglaingka nga agngiwat. Awan ti agngiwat no awan ti langgong a tao. Naglaingka nga agbusingar. Inyinawda kansa met idi tiempo ti gubat. Ket sika ngay, inyinawdaka idi tiempo ti layus, isu a kanayonka nga agpadanom no mabartekka. Ayan tay kapas aya. Ta pullatak man ti lapayagko, sakbay a maturogak. Tapno awan ti mangmangngegko a ngiwat. Pullatam dayta ngiwat ken agongmo, tapno maymayat. Idiay karuar a maturog. Ha? Saan nga idiay katre? Ta amangan no agpadanomka manen. Good morning, ma'am. Addaka gayam ditoy siudad? Ha? Sika kadi daytan, Ami? Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pay ngamin idi, ma'am. Kasla baboy ti kinalukmegko. Ngem ita, nagseksika metten. Pimmudaw ken medyo timmayagka. Kumustakayon, ma'am? Idiay kadi pay lugartayo ti pangisursuruanyo? Immalisak iti lugarmi, balasangko. Kaykayatko idiay ta as-asideg. Nabayagen a diak napnapan idiay, ma'am. Kumusta ngata metten da Cleofe, Edwin, ken Conrad, ma'am? Ay na, nabayagen a nagtaray da Cleofe ken Edwin. Idi pay nabiitkayo a nagturpos. Ay, diak man ammo no mano met ti anakda itan. Kayatmo a sawen, ma'am? Didan nagulit a nagadal? Ay, saanen, balasangko. Ay, ket sika ngay, ania met ti pakakumikomam ita? Maudin a tawen ti internship ko, ma'am. Agturposak iti kinadoktora daytoy a tawen. Ay na, nagsayaaten. Maysakanto gayamen a doktora. Wen, ma'am. Kinaagpaysona, mapanak ita idiay ospital. Nasabatko ni Mrs. Valdez idi kalman, nanang. Imbagana a nagtaray gayam da Edwin ken Cleofe idi pay laeng. Dina kano ammo no manon ti anakda. Dagiti nangikuskuspil kenka? Nagasawadan? Dayta met ti imbaga ni ma'am, nanang. Ay, kitaem man la nga agpayso ti gasat. No kasta, saanda a nakaadal. Ballogda met ngamin idi, nanang. Ay, gapu ta pensionado ni Mang Dolfo a lolona. Ay, kasdiay metten ti inar-aramidna. Ngem bassit ti pensionna, ta empleado iti paktoria kano idi ni Mang Dolfo. Pimmanaw ni Lolo, ta dina kayat ti ugalim. Sadutka kano. Nagadu la ngaruden ti putotmo, kurang pay laeng ti panunotmo. Apay koma a kurang ti panunotko? Isu a ti kurang-kurang ti panunotna, ta mangrugin nga agkabaw. Uray nakapsut ta lakayen, saan nga agkabaw. Ammona pay laeng ti sasawenna. Apay ngarud nga ibagana a kurang-kurang ti panunotko? Wen a, ta dika met agbirok iti trabahom. Di pay makaraman dagiti annakmo iti naimas a makan. Makaramandanto no addan trabahok. Ania koma a trabaho? Agbilang iti poste ti kuryente? Adda aya met kasta a trabaho, ti agbilang iti poste ti kuryente? Agmalmalemka met gayam nga agtamtambay. Nasaysayaat pay siguro no sumrekka a para-vulcanize iti pilid ti train. Adda aya met pilid ti train? Ay, agkakanaten ti malablabidmo. Bisinmon sa met daytan. Kablaawanka, anakko. Maysakan a doktora. Maysakan a profesional, balasangko. Daytoy ket balligitayo a tallo. Nagtitinnulongtayo agingga a natun-oytayo ti balligi. Ay na, nagmayat iti rikna no ti arapaap ket matun-oy. Kayatko nga agserbi kadagiti tattao a marigrigat, nanang. Nasayaat dayta a panggepmo, balasangko. Ti panagserbi iti marigrigat, ni Apo Dios ti mangsupapa. Cleofe, natulid ni lakaymo iti deras gapu iti bartekna. Inka ibaga kadagiti dadakkelna. Awan kuartak a pagpaagasko kenkuana. Ania? Saanka a madanagan iti napasamak kenkuana? Naumaakon. Kanayon a problema ti it-itedna kaniak. Sige, ta innak ibaga kadagiti dadakkelna. Dina siguro kayaten a ti mangan ti innapoy, isu a napan nagpatulid iti derraas. Nabartek ngamin isu a natulid. Gunggonana a, diak met imbaon a mapan uminum iti arak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikuskuspil, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, innak ibaga kadagiti nagannakna. Dina siguro kayaten a ti mangan ti innapoy. Isu a napan nagpatulid iti derraas. Nabartek ngamin isu a natulid. Diak met imbaon a mapan uminum iti arak. Dayta la ngamin arak ti ammona. Awan la ngaruden ti makanmi. Sige, mapanak idiay balayda. Mabiit laeng ngarud. Sumurotak. Pare, isang-atdakan ditoy derraas. Ayanko kadi. Isang-at. Idiay kadi langit? Awan ti mammartek idiay langit. Impierno a siguro ta adu. Uray gayam derraas. Saan latta masingkan ditoy. Imbag ta ammom a derraas ditoy. Kunam siguro a danum, isu a nag-dive ka. Ipagkatdakan, pare. Tapno maisang-atdaka. Sige, pagkat, pagkat, pagkat. Up, up. Kungpetka no kailalaam ta biagmo. Ammom met a derraas ditoy. Sige, sige. Ne, kunak man no saanka nga umay ditoy, Cleofe. Saok laeng daydiay met a ta masuronak. Ala, ala, ala. Ay, awan la ngaruden isu aminmi. Nainayon pay daytoy a pannakadisgrasiana. Agyamanka, ta awan natukkol a tulangmo. Kaslaka met igat ania, ta saanka a pulos a nablo. Apay manen nga igat? Ti ngamin igat, uray mesmesam, nagalis ket makalibas. Kastaka, natulidka la ngaruden, ngem saanka a naan-ano. Daydiay ti pakakitam iti kinalaingko. Nalalaingka pay koma a no makabirokka iti trabahom. Uray basurero laeng. Mayaten daydiay a pangsuportam kadakami. Ay, ket basureron. Imbag pay daydiay a, ta makuna nga trabaho a nadalus. Ngem sika, ania ti ammom? Agbartek? Isu dayta, natulidka dina oras. Adda aya met akinpagayatan iti pannakadisgrasiaka? Inkugtarnaka siguro a diay nakaladawan iti ininumyo nga arak. Naut-ot dagiti sugatko. Nagasgasanak kadagiti batbato iti terasa. Suyatakto pay iti arak dagita a sugatmo. Imbag laengen, ta adda nagpautang iti kuarta a pagbayad iti ospital. Nagutangam? Adu a tao, ngem adda porsientona. Isu nga inton agimbagka, ikagumaam a bayadan. Saan a ti aginum ti in-intonarem. Ala, wanen. Ikagumaak ti agiremedio iti pagbayad. Rumbeng laeng a, ta no mabayagka a makabayad, umadu ti utangmo. Nagrigat ket ti kastoyen. Agbayad iti utang. Isu a liklikam ti arak, ta isagmaknaka. No maulit pay daytoy, makaammokan iti biagmo. Dinakon ibibiang. Parikut la a kanayon ti it-itedmo. Apay kadi a kanayonka a masursuron kaniak? Masuronak, ta no saan a gapu kenka, saan a pimmanaw ni Lolok. Papanan kadi ti doktora nga anakko? Mapankami ag-medical mission iti agduduma a barangay, Nanang. Kaasi met dagiti awan kuartana a mapan iti adayo nga ospital. Nasayaat dayta nga intuyangda, ta makatulong kadagiti marigrigat. Inton adu ti matulongak, mapanakto idiay sabali a pagilian, Nanang. Anakko, nasken kadi pay a mapanka idiay? Saanmo kadi a kayat a mapanak iti sabali a pagilian, Nanang? Panagkunak, agbiagta met, uray addaka ditoy. Adu ti matulongam no ditoy ti pagtrabahuam. Sabagay met ketdi, Nanang. Nasayaat ti tumulong iti pada a tao, ngem ti agpabaknang nga imot. Pudno ta kunam, anakko. Nadanon manen ti kasangaymo, pare. Awan kadin ti planom a mangasawa? Maamakak, pare. Amangan no agbisinto laeng ti pamiliak. Sa maysa, diak pay nasarakan ti kunkunada a kapisi ti pusok. Idi damomi ti nagdenna ken ni Cleofe, kasla awan patingga ti ragsakmi. Ngem idi agrigatkamin, ay na, nalaus a babawi ti marikriknak. Siguro, uray ni Cleofe, kasta met ti marikriknana. Isu a kanayon nga agngiwat a kunam. Saan gayam a nasayaat ti masapa a mangasawa. Naragragsak met laeng ti biag no awan pay ti asawa. Pagkunam met. Una, ta no agbisin dagiti ubbing, ay na, parikut. No agsangitda, parikut. No agngiwat ni misis, parikut. Saan a maibus a parikut. Ay sus, narigat gayam. Ay, imbag ta awan pay asawak. Ay, no taraken la koma a dingwen, isublik idan. Ngem taoda met ngamin. Sika kadi dayta, Lolo Dolfo? Nay, sika met, maestra. Nagranata met ditoy tiendaan. Wen ngarud, Lolo. Kumusta ngay idiay lugaryo? Nabayagen a diak napnapan idiay manipud immalisak iti pagisuroan. Ay, uray siak, maestra. Pimmanawak met idiay, ta diak magustuan ti ugali diay asawa ti apoko. Ha? Sika ti pimmanaw? Idinto ta balaymo daydiay, Lolo? No papanawek ida, kasanoda ngay? Ngem saan a rumbeng nga isu ti agari iti bukodmo a balay. Rumbeng kadi nga agsubliak idiay, maestra? Rumbeng laeng, Lolo. Kukuam daydiay. No bastosennaka, pagtalawem tapno saan a maruam. Imbag ta nagawidkan, Lolo. Mailiwak unayen kenka. Mailiwak metten, isu a nagawidak. Kumustakayon, Lolo? Napananyo kadi? Iti balay ti maysa a kabsatko. Kumustakayo metten? Ayan ti asawam? Adda dita kuarto, Lolo. Agpapaimbag ta kagapgapuna idiay ospital. Nagsakit? Natinnag iti derraas ta nabartek, Lolo. Adu ti sugatna. Bareng pagnakmanna daytan. Dayta met ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin a makaammon iti biagna no maulit pay ti pannakadisgrasiana. Nabayag a ditay napan idiay lugartayo. Kasano ngatan ti balaytayo idiay, Mare? Wen ngarud, ania ngatan no mangalata met iti bakasionta, ta inta agpasiar idiay? Kitaenta no ania ti nagbambanagan ti balaytayo idiay. Wen a, ala man ngarud, Mare. Kasta ti aramidenta. Ay, amangan met no nagbalayanen ti nagduduma nga insekto. Inta man ketdi nga agpayso. Pagpasiaran, ken agdalusta metten idiay. Wen a, ay, kuna gayam ni Ami, idiay ti sumaruno a pagmisionanda. Apag-isu, inta dalusan, tapno adda met pagnaedanna inton mapanda idiay. Wen a, ay na, nabayag a ditay pimmasiar iti lugartayo. Makita ni Ami dagiti sigud a kaadalanna idiay. Dagiti sigud a nangikuskuspil kenkuana. Ay sus, napunno iti saput ti lawalawa iti uneg ti balay. Madlaw latta a nabayag nga awan nagnaed. Ania ngata nga aldaw ti umay da Ami ken dagiti kakaduana ditoy? Inton umaysa met kano a lawas, ngem saanak a sigurado no ania nga aldaw. Sabagay, inyumandansa kano kadagiti opisyales ditoy ti maipapan iti medical mission. Ammo siguro dagiti tattao no ania nga aldaw. Nalabit a kasta. Sige. Urayenta laengen ti awag ni Ami no kaanoda nga umay ditoy. Wen, Mare. Hello, anak. Nakaawagka met. Kaanokayo nga umay ditoy kadagiti kakaduam? Inton Lunesen, Nanang. Adu kano ngamin ti aggurigor ken aguyek dita, kuna ni Kapitan. Kasta kadi. Saankami ngamin a rimrimmuar, ta nagdaldaluskami. Nasaysayaat no saankayo pay a rumrummuar, Nanang. Ne, apay ngay, anakko? Inkami koma agpasiar, ta nakadaluskami metten. Amangan no maakarankayo. Adda outbreak kano ti uyek ken gurigor dita. Isu a kasapulan ti tattao ti medical team. Ah, kasta kadi, anakko? O sige, saankami pay ngarud a rummuar. Ne, sika met ti masabatko, Pare Conrad. Naggapuam. Ay na. Ay, umayak koma idiay balayyo, ta umayka awisen. Adda ipatrabaho ni Lakay Asyong. Sus, nuyekka met. Ay. Ania ti ipatrabahona aya? Ipasimpana kano ti pagyanan ti anakna. Ay, agtrabahoak tapno adda igatangko iti agasko. Nakaron ta uyekmo, a. Ne. Ania ti taltaliawem? Ay, ita laeng a nakitak a nakalukat ti tawa ti balay da Kuribot. Ha? Addada ngata. Malagipmo kadi pay ni Kuribot? Manon a tawen ti napalabas. Ita kano ti umay dagiti dodoktor idiay pagadalan. Ita kadi daydiay? Wen kano, isu ti imbaga ti midwife ditoy. Kaduaannak ta ipanta idiay dagiti ubbing. Aguyek ken aggurigorda. Ala man, ta ubbaek dagiti dua nga annakta. Ubbaem ti inaudi. Ammo kadi ni kumparem a Conrad ti iyumay dagiti doktor? Ammona, mapan met la daydiay, ta aguy-uyak met. Imbag la ketdi a, ta adda umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasentayo, tapno datayo ti umuna a tamingen ti doktor. Dika agdanag. Datayo ti nakauna. Asidegda kadi iti ayan ti pagyanan ti doktor? Impalistakon ti nagan dagiti annakta. Ala, umasidegta ketdi iti ayanda. Ta kaduaanta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan kadi pay ti doktor? Addan, immunegen dita pag-check-upan. O sige, urayentayo ngarud nga awaganda ti